Maya pa sisilimpuki katamungan, Biyernes sing kadwampulong Domingo ning karaniwan na panahon, pagmasusyan tayo po, ngeni ken Santa Misa. Pagkiabet ala po king katang kapag masusyan, ring makatuking intensyones, para king kapasalamatan da ring makatuki, Marlon Joyce and Ira Takdol, Lito Lori Sapanta, Amando Buan and family, Maria Cecilia Gonzalez and family, Milagros Agluba Abraham, Eji and Rosan Polintan, Milagros and Armando Abraham king karelang wedding anniversary, para king kapasalamatan king aldoning kebaitan dareng makatuki, Bak Bukanig, Collins Coloma, Louis Gutierrez, Madeleine Likayan, Yvonne Lancy, Luz Batestil, king kayang 90th birthday, Edita Dit Sarmiento, para king personal akayadwanan daring makatuki, Sheila Morales, Chona Malgapu, Carlota M. Dabu, Abigail Rain and Augusto Mamangon, Mark Homer Munoz, Herminio Linet Nukum and family, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sara Gokwenko. Para king malagwang kapaldanan daring makatuki, Angelito Miguel, Divina Gracia Carbunco, Edel Umlas, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Remedios Paras, Victor Nakpil, Kirby Padua, Rolinda Villanda Viray, Consorcio Chancoco Jr., Maribet Vargas, Wilfredo Pangilinan, Lombardo Toledano, Pat Adjos, Lamberto Panlaki, Alejandria Buenabahaw, Rosalita B. Torres, Eric Jimenez, at hanggang kakaluguran at kamag-anak kamasakit. Para king hanggang kapainawan din kapatatamong miyang unabie, Martin Angeles, Democrito Aison, Delia Tamundong Foxworth, Remedios Saldana Kalilong, Rico S. Kalilong, Rita Kalilong Hurtado, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Solalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, Rosalina Duya Agluba, Victorino Agluba Sr., Victorino Agluba Jr., Jesus Agluba, Josepina Manalang Agluba, Erlinda Galvan Agluba, Narciso Badoy, Rosa Galang, Amadeo Galang, Armando P. Ramirez, Cesar Ocampo king kayang death anniversary, Marvin Marsan, Romeo Manalang, Giancar Ocampo, Tony Wu, Rosario J. Menjola, Rosario Garcia, Romeo Q. Lagman, Joel Clemente, Conrado Clemente, Milagros Clemente, Araceli C. Macalino, Federico M. Macalino, at ding sablang kaladwa king purgatorio.
Alakad tamo po at makyabe magkanta kindalita pamuklat. King Leguning Igpa, Paninganak, Panimbanal Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili yake kayungan, At kaya ka antimurin. maya pa sisilimpo. Maya pasisilim po amo. Pagmasusyantaya, ing kaya katamong misa, ibiyan tamong kaya katang atensyon, kaya katang oras, kaya katang sikanan, kaladuat katawan. At karing panahon, eta naman talaga babiyay sa salita kay Diyos. Siguro itamong sobra tang oras, itang kaya katamong panahon na ita naman gamitan kareng aliwa. Mananasa na yung lugod tamo kalupan ng Ebanghelyo. Luguran tayang buo, kaya katang kaisipan, kaya katang kaladua, kaya katang sikanan, yung Ginoo. Uli din kaya katang pamikasala, sisantala, at pangyatang tanggap tang kapatawaran. Itangan po, Magumpisal ko kin Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bena, king isip ang mano at dapat, at niyayalwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko kan Santa Maria Kapilanman Birhen, karen sablang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo kukin Diyos sa ginutang. Ing Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamo, at ing pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala ng tangan sana, kimbye alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tao. Oy paming atsubanwa, ing malugod ng tangka ni kayang kabisnan, mi katawad niyang tao kang Yesu Kristo, at tinalana ing kasalesayan ning meto ketawan, kapamlatan ning kayang kautusan ning ganap alugod. Manan na sanang ing pamanutpad mi anting kautusan, yaninag ne ing kayang kabisnan, at yatat de sana kaya kami ing kaligtasan karing sikoti ning yato. Iti adon me kapamlatan ning Ginoong Jesucristo anak mo, mabibiye magari kambiya mo ning Banal na Espiritu, metong mo king panga Dios manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang gibat, king libro ng Ruth. Inyan ting ukong ilaring mamuntukan king Israel, hika maraguladan king mabilog abansa. Inya ing met nga tao Belen at nga sawa na amponing adwa ng anak alalaki, liglak belang minta king labwad ning Moab.
Emig lampot, Meteya i Elimelech, magtili-dili yang yeni i Naomi. Ading adwa ng anak, ami, may kapagkasawa karing adong babay ni Moab. Orpayo lagyu in metong, at rukneman in kadwa. Kay bating mga apulong banwang pamanunangan da karin, Imalon at Ikelyon, Metelo. Inya, lubos siyang meuli ng asawa at anak ni Naomi. Karin king Moab na abalitan Naomi, king pepanumana na ni Diyos, king memalen na king kapamilataning maragul, apupul. Hinari na king lupna, ing lakwani ing labwad ning Moab, at ito kinalaring adwa ng manuyang, king labwad ng Tibwan. Kanita inumaning Orpa, ni Naomi, at memong Nekeya, at minuni niya Karela. Dapat, pepay lakwan niya irot. Inya nga ng Naomi Kea, Ruth, ing bilas mong Orpa, minuli niya king Karelang balen, at karing Diyos na. Sige na, tukyan me. Dapat nga ng Ruth, Ima, emo ko sa pipilitan lakwanda ka. Kabusta mong tukyanda ka. Nung ka rin kaman munta, karing kumunta. At nung ka rin kaman manuknangan, karing ku manuknangan. Hingkya kang kabalen, ilamaging ka akong kabalen. Ating Diyos mo, yang maging ka akong Diyos ko. Itiya insangkan kung bakit inahome, kampening mayuyang ng irot, may koya Moab, at migbalik siya king labwad ng Tibwan. Magmula naman kanita, ing pamukul king Sebada, inyang tinatangla bilen. Ing amano, ing ginu. Salamat, King Diyos. Purian me, ing ginu o kaladwa ko. Purian me, ing Ginoo o kaladwa ko. Mapalad siya ing taong sasawpanin ng Diyos ng akop, at manatili king ginu, akayang Diyos. King miglalan, king banwa, at king yatu, at king dayat malat, at king sablang at yukarela, tapat siya kapilanman. Purian me, ing Ginoo o kaladwa ko. Potang manatulya, papanikya karing malulupig, at babiyang pamangan karing danupan. Ing Ginoo yay matitimawa karing bihag, at pasala na lamata, ting bulag. Purian me, ing Ginoo o kaladwa ko. Babangon na laring bebigo, kaluguran na laring makatuliran. Ing Ginoo ingatan na laring dayuan, at sasawpa na laring mebalo at ting meulila. Purian me, ing Ginoo o kaladwa ko. Dapat ting balak ting barawak, lilipunan na la. Ing Ginoo mag-ariya kapilanman. Ing Diyos mo o Sion, mag-ariyang adananga. Purian niya ing Ginoo. Purian me, ing Ginoo o kaladwa ko. Talakad tamo po ban parangalan ing mayap abalita. Itamongan po, magsalita ka o Ginoo, makiramdam ya intalasuyo mo, at ilukya ka ring amanong babyebye alang angga. Ing Ginoo manatiliya kay kayungan, At kaya ka antimuri, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. Mitipon langan ding pariseo, inyang abalitan da nung makanano na lang apatay himikan Jesus deng sa doseo. Ating metong karela, tutuyang biyasa tungkol king batas,
may utang iya kang Jesus. Bang na yung pakirakpanan. Kitang na, Maestro, sano impe ka maragul dining kautusan, king batas. Pegibat ng Jesus, luguran me, ingke kang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan. Yan, impe ka maragul dining kautusan. At ikadwa, kawangis na niti. Luguran me, ing kapara mong tao, anti mo, ing sarili mo. Kareting aduang kautusan, karinya manalumpakan, ing mabilog nga batas, anti mo rin, ing tuturuda rin propeta. Ing may pabalita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Kilagyo ni gigpa ang poning anak, poning balin Espiritu. Amen. Bigay na bigay. Miyaliwa pong klaseng pamamie. Tingaw sandang bigay kabig, bigay hilig, at meron tayong tinatawag na bigay todo o bigay na bigay. Neng kayo po ating mamie, pero atin lang buri. Bala mo atin lang babie, pero atin lang kakabiran. Bigay kabid. Bigay kabid. Giving, but you have hidden motives of getting back. Bala mo potang manasan ka, itang pain nada. Pain. Itang bait. Potang when you're fishing. Bala mo, pakanan mo rin asan eh. Pero kayang tuto, buri mo lang kanan din asan. Feeding the fish or feeding on the fish. Makanyan po yung scam, detang kahit yung cellphone nyo, you just won $1 million. Just deposit 500 pesos to get your prize. may kwan na kanito. Pain. Bala mo, atin lang babye, pero kayang tuto, kakabid lang. This type of giving can be used in abuse and exploitation. Itang ating strings attached. Kunyari mo, politiko. Ati kung biyake ka, siyempre, itang Pilipino, at itang siya na utang alub, mapanutang talo. Siyempre, ati kung biyake ka, kung naman bibiyake ka ita, talaga ko din dalagang brida kang joban. Kasi, ati kung asahan, pota namang election, mo ko kakalingwan. Siguro, bigay, kabit. Pero ating nakausa na, bigay hilig. Giving us feeling good and comfortable level. Itang mamiye ka, niya ita mong komportable ka. Tangya ka manasakit bulsa. O ka mababawa sa napiban dyan. Hindi kaya sa rin tokenism. Itang token mo, as a token. Barya-barya, sobra-sobra. Pero yun naman talaga mamiye iba't kayong penibatan kaya kang pilubluban na tunay, kaya kang kayatinan. Dabo kalupan itang babae, wali po itang babaeng byuda, itang the widow's mite. Kaya itang Jesus, magmasid-masidya kayong templo, kaya ba't may nakitang makwalta, pariseo, may maldugyang marakalapera, kaya itang, wala mo itang donation box tao. Kaya ba't mayabang yan? Yan yung babiya ko, kaya ka, ako, banakal ko babiye. Nga nalang niya kaya sarili na. Samantalang itang kay, itang matuang byuda, the widow's man. Miya adwalang bariya. Pero higit ng Isus, tang pamaminitang matuang babaeng byuda, yapi na kan, ing kaya tinanit, oreta mo rin pera na. Nga na, nini mas talagang marakal may binye, keng mata ng Diyos. Siya italalot tang amount. Itang binyaya, marakala, pero sobra mo kayo ta. O itang binyayan ditak, pero yapi na nga kaya. Siguro makanyan talaga yung kayusan. Ibiyeta mo nga. Yung kaya katang lugod, sikanan, kaladwa, at kaisipan kay Diyos. Nga na kasi, saan yung peka maulagang kautusan? To love God, your Lord,
with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Anya, I think puntuta kaya tangkat dungal to. Bigay na bigay. Ene po kalupalitang bigay kabit. At nga kukunan, nga asan. O, bigay hilig. Ba't hanggang hilig mo tang feel good? Manyaman mamiyaw ni. Para tratwanda, gaunda kang. Pero ini talagang bigay todo. Yung magbibigay ng lubusan. Wala mo po tang lulugot kang lubusan. Bibigyan mo nga ni sarili mo. Sincerely giving from the heart. Kanita po nga nakanakong pari. Ating memya kim Pampanga, miyasawala. Pinatubo. Bala mo, ayal benda ken TV, ngayon mo, Domingong Bengi, may nalbelang balita, ikit dito ang balita king Pampanga, madakala may sira. Abi na yung sapang bato kanita. Bako, Lord. Ikit na rin may asawa, bedo rin anak na manalbelang TV. Kadaguling may sira king Pampanga. O nang taga may nilalaputin. May paglalaway lang may asawa ka, no? Kinabukasan, bayo lang magobra. Mintala Pampanga. Pengutang din, o kanya itang opisina mi. Eh pa po makabuklat yung opisina. Makasaraya pa kasi alas 8 kayo mamuklat eh. O nang makatukot ng kuka rin. Kaya ta first floor. Ako yung minarap ka rin lang, makashort ko pa po, bayo kong gising. Siguro mga alas 6 na nga ba? Siguro may ako larme nila dito, alas 4 ng ganing aldo. Ikit ko, lunes, alas 6 ng abak. Itang babae, maka-uniforme siya, lupay magobra kayang bangko. Itang lalaki, maka-long sleeve siya, lupay masanting obra. Deng anak na, adwalang babae, maka-uniforme lang pag-aral. Pero bala mo, ikit ko, miya umpisa ng aldomi, o yung paraming gumi, nung eke sumaw, kayong mapapalyari Pampanga. Eh di po may miela. Maragol niya po nga amount itang check, ikit ke. Sabi ko, wait for a few more minutes ako. I will give you a receipt. Then ako po resibo sagli ha. No more, Father. Do not give us receipt. No more. You don't need to nga daw. And ako naman buwalong kalkalan deta resibo. Papanayan ko na lang mo. Siguro mga 15 minutos na mo. Datang noreng magobrami. Thank you very much. Ako, pasalamat kasi may miyala po kayong Mount Pinatubo, kaya palagyo kay social action po. Sako. Pero bali po na sinabi na rin ng Mamye. Thank you for giving us the opportunity to help. Kami ang magpapasalamat kasi binigyan nyo kami ng oportunidad na makatulong sa kapwa. Giving back because we were first to receive. Bali po, eko no kilala retang memye, eko no balulagyo, eko balulagyo. Eko no kilala retang kanilang itsura, eko no balu itsura, eko no balulagyo. Pero eko akalingwan ing ganakada. Eko akalingwan ing pamagmanano daw. Give praise to God, not for what we have done, but for what God has done for us. Then tayang ligaya in Diyos, para uliking gewa, tamo para kaya, o para kayong kaparang tao, doon uli ng gewa ng Diyos para kay katamo, anting kapasalamatan. Tandaan ng tamo, God cannot be outdone when it comes to generosity. Sambutin in Diyos, karas kayong pamamaya. At teka, mga lulu, uling mamaya ka, you will never be depleted when you are generous. Kaya Kapampangan philosophy. The philosophy of life is traced from our language. Bali po yung salita mo, papaltonin kaya katang pamanintindi kembye. Itang sandang our language itself in Pampanga is so philosophical, even theological na yung kaya katang salita. Papasyag na nung makananuta, ay intindihan imbye. Nga na po, Kim Kapampangan, life is beer. Giving is beer. In Pampanga, when you say life, beer. B-I-E. When you say giving, beer. Beer mo. Siguro, o iting aintindihan tamo kayong Kapampangan.
Nya, dakal ka rin kapampangan, mapamiela. Bukod kayong mayabang lang. O mamaisla. Dengan anong kapampangan, mamaisla. O kaya. Pero, kaya totoo, dakal po rin mapamiya, papa. Naman po kayong magmayabang, ako pen. May grepak na kayo naman pong goods, ganyan kat panapon. 200 bags. Bakit po? Abalitan dating memiya kantang last week. King San Simon na pong masantol. At ipang memiya kami, kaya tang dindam detang news. Tinipon mo na naman. Binyew ko kay treasurer, sali ka pa si Bay, kalupasan din. Penabilin, makabebeta naman pamiya bukas. King Dalayap, o pakitang meto pambari. Makalbugla po talaga, data magbangkala po talaga ka rin. Ita pong metong bala mo, baryo na nening, balam sakop na nening malusak. Meto nga baryo, pero makabebeya pa po. So bukas habak, yetad tamo po itang rinipak ng 200 bags. Salamat ka rin, mimye. Mamye lambye, uli ng karelang pamamye. Salamat po, kaya katam, kaya parokya tam. Saup-saup tang megripak, nangagyuta mo, magdala tang biye ka rin mangailangan. At di ko pong linan yan, siguro 2 weeks ago, dinagit na akong sing Ponsi. Helen Ponsi. Kaya pala niya na po ito, kabag-anak, Laguna Fred Castro. Living me na po last week. Mete na po. Magdialysis siya po. Bisang magdialysis. Tino ko na niya magdialysis. Bisang mangan. Pagganang mangan. Pinta lang kaya po, kaya bating misa, linan yan kaya. O dyan tapong lanyan kaya mga niya, natin niya sinitsit ka na ako. Kaya kalimang sinabi ng Tatang Fred Castro, God bless his soul. Among, babiye ko na, ingbiye ko, King Gino. O ito po sabihan, babiye ko na, ingbiye ko, King Gino. Ay, mga sabihan niya na ako. Nakalugranda ka rin pamilya. Pero ikit po siguro panamdaman na talaga yung kabilyana. Pero akit kayo mapaya-paya po. Alayang katakot-takot. Ala naman. Pero kalmado yun. Siguro malalam kayong pilubluban na pepayawos na ako eh. Pepayawos na ako niya. Miras ko po ka rin. Hanapin pong St. Francis kayong panalangin niya. When we find greater pleasure in giving than receiving, when we aspire to forgive than to keep our grudges and our willingness to die to give life. Bigay na bigay. Potang babiyata mong todong-todo yung sarita mo. Anti mo yung kalugur, pamaglugod ta kayong Diyos. Ing luguran mo yung Diyos. King buo mong puso. King buo mong kaladwa. Buo mong sikanan at buong kaisipan. Manano sana ang aranasan tamo yung tunay, lugod ng Diyos. Nung makanano nakatamo naman kaluguran. Binyan ng buong buo yung anak na king kaligtasan tamo. Kila yuning igpa, kuning anak, kuning banal ng Espiritu. Amen. Talakad tamo po. Ing lugod Kristiyano, alayang kikilingan a kondisyon. Kailangan tapa ang luguran ng Diyos at yung kaparatang tao, antimo nung makananutala, luluguran sa sarili tamo. Manalangin taking Diyos, banibukulat no, reng puso tamo, king tune at tutong lugod Kristiyano. Kimbalang panalangin, magibat tamo pune, Ginu, ituro mo keng lugod. Ginu, ituro mo keng lugod. Para king Santa Iglesia, kalingwa na sa insablang pamiyaliwa, pilatan ding lahi, kultura, at sablang pangatao, at iatad ni ing kabilugan ng mensahe, king kaligtasan Kristo, karinganggang tao, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ituro mo keng lugod. Para ka rin sablang kompositor ding kanta, dikil king lugod, at alastas da sana, king inlugod, mirarasmigit e palak, karing romantikong amano, at pangalako kao king pansariling pita ni laman. Ipanalangin taking Ginu. Ginu, ituro mo keng lugod. Para ka rin magdulap king tunay lugod, miras lasana king malapit, apami kasamak kang Kristo,
Indibinong lugod ami katawan tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng lugod. Para kaya katangan ing matatagtang kapaniwalan, king pangasubli ng miyaning katawan, at aguyod na katasana king aldo-aldo tang pamibebye, at ayatad na katamo, king pamananggap at pamaglugod ka rin sablang tao, antimo nung makananula, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng lugod. Ngeni po, aduan tamo yung sarili tamong kapagnasan. Ginoo, sa upan mo keng lugod, lubusan, manibatan kay aming kaisipan, sikanan, kaladwa. Aluguran miya naman sana yung kaparaming tao, anti mo nung makananod akang luluguran. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing liturhiya ng Eucharistia. Manalangin kayo kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap larapan ng Diyos, sigpang mayupayang tuto. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapurit, ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oik paming miglalang, gampanan miya, impamagdaon, anting kapamintuan, king kaya kang amano. Linisan at ibayo mo sana, at tarian kingalanganga mong kabyasnan at kayablasan. Itiaduan me kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan, At kaya ka, antimuno, yat nayo reng pusuyo. makayat nano, king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginuta. Iting karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulit ing pasalamatan da kang parati at duman ka rin o ikpa. Diyos ingalanganga lubos mayupaya kapamilatan ng Kristong Ginoo. Kaya binayo mo ing sablang bagay at dininan mo keng dake king kaganapan. Pistaman Diyos siya, linubas na ing kayang sarili, king kaligayan at kapamilataning daya ng mibubo, king krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita, mi parangalan niya baboning sablang lelangan at making pagmulan ne ning biyang alanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kambeding sablang koro ringangel karin banwa daralit mi kaya kang ligaya lain makya beking alang tuk ng dampa mamaya kapurian kaya ka ngamingan kakanta. Tunay kapin banal no igpa, igang panibatan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naretingayin king espiritu mo,
Ban para kay kami malialang katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Bayuya mi daon kusang lupking pamaylasan at kamatayan, kingwaning tinapet pepasalamat siya keka, piraso na et binyene karingken, sipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanaong katawan na mi daon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay bat ng apunan, kingwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti, iting kalis ng anakong daya, ning bayo talanganggang tipan, ami bubu para kay kayo at para rin sa blang tao, pan kanita mi patawaran laring kasalanan, dapta nite bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo misteryo ng kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo mebieyo, I Kristo mabieyo at datangya po. Inyang ini gaganakan mi o ikpa, kamatayan, pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapin ng biye, kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, pepalyaren mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, kingi kaming sanang misulo-sulo king katao na daya ng Kristo, tipuna na kami ating metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o ikpa, Santa Iglesia mong mahalaga na ping meto yato, ban mi ganapi kayang lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Santo Papa, Florentino, kaya kaming Arsobispo, ding sablang pari, aninggang malugod na susuyo, magobra, sasaw king kaya kaming kasalpantayanan, lalong-lalo na king parokya mi kaya king banal na krus. Ganakan mula naman di kapatid mong pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang miyang uwabi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magamit yung biye alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen Indo ng Diyos, San Jose king esposo, ding sablang apostol at santong tinupat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamlatan ng Jesucristo kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tutu, kaagom ning balal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta mo, king Diyos, ikpa, karingamanong tiro ng Jesus kaya katangan. Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok,
Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, batingin kasaupan ni kaya kang pakalulu, para ti kayong kabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kami talapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian natin kayo pa yan, at iligaya manggaman king alang-anga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, king kapayapan lalakon ko kaya kayo, kapayapan babiya ko kaya kayo. Kaya mo sa babaligdan, di kaya aming kasalanan. Nung nalawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan may pang bilugan nagpangking kaburian mo, higang mabibi at bagari, manggaman king alang-anga. Amen. Ing lugod, ing kapayapaan, ing ginu, manatili sana kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Pasyag tapo, may kakamerong tamong king lugod at kapayapan. Kapayapan po kayo. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Nyo'ing kordero ng Diyos, niyo Jesus sa milalako, king kasalanan na ninyato, nuan na rin mayaos, king apunan na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapot yagkas miyang amano mo, kumayap na ako. Lalakad tamo. Manalangin tao. Oy paming malugot, pagkaluban mo keng pamangan iba't banwa. Parati kesa ng manamdaman danop,
para king tinape ning biye. Itiyadon mi kapamladan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo, manatiliyak kaya kayo nga. At kaya ka, Antimori. Bendisyonan ako ng Diyos, bendisyonan rin kaya kayong pamilya. Ilagyo ning igpaampo ng anak, panimba ng Espiritu. Amen. Luguran tayong Diyos, lubusan. Buong puso, buong kaisipan, sikan at kaladwa. Iting kayo santamo. Todong-todo, buong buo, ing kiyakatang lugod timbalang metong. Ing misa, mi daon Salamat, King Diyos.